Ndabaramukije mwese bakunzi ba Emotion Talent TV, ni Abdul Uwimana, umusesanguzi wanyu nk'uko bisanzwe. Rero ngire nti ni mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho umwe wese ari canke bivanye n'amasaha yumvirije ko iki kiganiro. Urashobora kubucumvirije ku mugoroba, urashobora kubucumvirije mu gatondo, ubwo rero ni mwaramutse canke ni mwiriwe. Kandi n'abazoba bagiye kuryama tugira ati naho wumvirije ikiganiro ugiye kuryama ugira ijoro ryiza aho uri. So nk'uko bisanzwe rero tugira turabe amakuru ari mu karere, azindukiye mu karere, ariko kandi cyane cyane amakuru y'intambara ziriko ziravugwa muri Kongo. Amakuru urumva ni kubijanye n'umutekano, ariko kandi tugire n'ubusesanguzi ku bintu bimwe n'ibindi bihaye bivugwa mu karere, umugani w'abanyamurenge. Muri Kongo rero, muri Kongo uyu munsi canke guhera ejo imyigaragambyo canke yegere ku bantu bariko bagwanya ibintu biriko bikogwa na Senko. Senko murabizi neza yuko iriko iramagana ibijanye no kuvugurura ibwirizwa shingiro rya Kongo, ivuga yuko bigiye gukogwa ku nyungu z'umuntu umwe ari we Felix Tshisekedi, ngo kugira ngo yitoze mu kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu. Ariko mana yanje ibiringo vya gatatu bizora abantu, akantu kose kabaye baba bagiye ku kiringo ca gatatu. Nibaza yuko ahanininya bivana nuko abantu baba barindiriye ngo kanaka nagire ahave natwe tuhaje, nagire have natwe tuhaje. Ariko kubera iki none bega basha abasenyeri nabo boba bagomba kuja mu barongora igihugu ca Kongo? Ku by'ukuri rero novuga yuko aba bantu n'ahari abihaye Imana, ariko murabizi yuko no kubisanzwe nk'uko ababyize mu mashure canke mu mashure ahanininya barashobora kutabivuga yuko Eglise Katolike n'ubundi mu kuza yaje yigisha ijambo ry'Imana, ariko ahanini ihetse mu mugongo wayo ubukoroni mbere wanashaka bwaduhemukiye. Kuko novuga yuko nko muri Kongo amateka avuga yuko ibintu bijanye n'ubukoroni vyasize bikoze ibintu bibi mu Burundi, mu karere k'ibiyaga binini. Ubukoroni bwakoze ibintu bibi cyane, ariko burya ababizi neza ubukoroni bwaje buhetswe n'iciswe ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tutovuga yuko abasogokuru bacu bariho icyo gihe atari ukuvuga yuko batari bazi Imana bari bayizi, ariko nkaba none avuga yuko Imana bari bazi itandukanye n'iyo abakoroni baje bigisha. Imana abakoroni baje bigisha Imana yuko umuntu agukubita ikofe rimwe kwitama rimwe ugahindura ugakubita no ku rindi. Tureke guhahamira ivy'isi ngaha kw'isi si iwacu, iwacu ni mw'ijuru. Ivyo bintu byose bikaba byaragize ingaruka zihambaye cyane ku mugabane wa Afrika, bivanye nuko aba bantu naho baje bavuga ijambo ry'Imana, ariko baje gusahura no kutugirira nabi. Intumbero yabo ntikwari ukutwigisha Imana, nubwo baje basanga n'ubundi dusanzwe twifitiye imitima
ikunda Imana kuko twari tuyizi, ariko ku by'ukuri si cyo cyari kibazanye kwari ugusahura. Kwari ugusahura kubera yuko bari bavuye mu bihe bikomeye. Abantu b'Imana nagira ndabibutse yuko imbere yuko abakoroni abazungu cyane cyane b'abanyaburaya baza muri Afurika, baje iwabo bavuye mu nzara izura inzara. Iburaya harigeze kubaho inzara itarigera iba muri Afurika. Inzara iba abantu bakarya abandi, umuryango kubera inzara nyinshi bakumvikana uyu munsi turamurya uyu mwana, bakamurya. Iyo nzara yarabayeho iburaya. Muri Afurika abantu mwumva ikirundi, iwanyu iyo nzara iraba? Yaho mwiyumvira kurya umwana wanyu mwibyariye mukavuga ati tumutapfune. Urumva iyo nzara niyo bari bakubutse no mu bukoroni bw'Abarabu, kuko umengo uburaya nabwo bwarakoronijwe n'Abarabu. So Abarabu rero bashobora kuba bari barabagiriye nabi, hama ibyo babonye ku bakoroni b'Abarabu nabyo baca babizana ngaha, baca babizana muri Afurika. So rero novuga yuko abihaye Imana barivanga muri politike cyane gushika naho bashaka guhagarara ku isunzu ry'inzu, bagashaka kumvikanisha yuko umengo bogira ijambo rinininya mu buyobozi, ngira ngo bivanye nuko baba babona umengo barafise ububasha n'ubushobozi ku banyagihugu bo muri ico gihugu, kuko n'ubundi bagenda kwicara imbere yabo bagahabwa amasakaramentu, bagahabwa ibintu runaka bijanye n'ayo madini baba barimo. Ariko ku by'ukuri jemba mbona yuko abantu baba bakwiye kubaha umurongozi yatowe n'igihugu. So rero tutiriwe turaja kure, novuga yuko Senko muri Kongo, abo bihaye Imana bo mu ishengero rya Katolika b'abasenyeri, murabizi yuko bari bavuze yuko bidakenewe ko muri iki gihe atari icambere gikwiye gukogwa atari uguhindura ibwirizwa shingiro, ahubwo ari ukuraba ubuzima bwiza bw'abenegihugu n'ibindi. Ariko abanyekongo ivyo bintu bakaba bavuze ati mwanguha, turabizi iyo muri mwebwe mushigikiye Kagame na Kabila, kuko ibwirizwa shingiro Kongo ifise uyu munsi murabizi yuko risa nuko ryanditswe na Kagame na Kabila. Rero abanyekongo, ugwaruka rwa Kongo, ivyo bintu rwavyansi, baravuga ati toka kure, twebwe dukeneye kugira ibwirizwa shingiro ry'abanyekongo ryacu ku giti cacu. Ivyo bintu rero tukaba twovuga ati respect ku banyekongo, kuko baratanguye kujijuka bakamenya yuko bakwiye kwifatira mu minwe ivy'igihugu cabo. Ubugira kandi nagira tunyaruke gatoyi turabe niyihe mpamvu ituma igihugu c'Ubufaransa civanga mu ntambara za Kongo. Murabizi yuko abacangero benshi b'Abafaransa bamaze gufatirwa muri Kongo, canke hakagira n'abahakomerekera, hariho nabo twumvise bapfuye, cane za Rubaya, bagwana ku ruhande rw'u Rwanda, bagwanya igihugu ca Kongo kandi muri Kongo. Kubera iki Abafaransa ibi bintu babikora? Impamvu ya mbere jewe mbona ni ukubera yuko murabizi Abafaransa bariko baratakaza ibice binini vya koloni zabo muri Afrika.
murabizi yuko Afrika yari ifise ibihugu bishika 14 bikoresha ico bita franc CFA. Iyo franc CFA ugiye kubiraba naho ari amafaranga akoreshwa ari ma CFA akoreshwa muri Afrika, ariko inyungu nini cyane ibiri ku Bufaransa, kandi nibaza yuko n'ikigega canke banki nkuru y'iyo franc CFA iri mu Bufaransa nyene. Urumva yuko inyungu z'Ubufaransa ahanininya inyungu z'ayo mafaranga canke z'ivyo bihugu ahanininya inyungu Ubufaransa nibwo buba buzifise. So rero murazi yuko Ubufaransa buratakaje cyane mu bihugu byo muri Sahel, ni Mali, murabizi ni igihugu ca Burkina Faso, Mali na Niger. So ivyo bihugu murabizi yuko vyiyomoye bigakora akantu bita Etat du Sahel, byikura ku Bufaransa, igihugu cari gisanzwe kibifisemo inyungu nyinshi, aho cari gisanzwe gitwara ibintu byinshi byo muri ico gihugu. So rero ibihugu byinshi byo muri Afrika vyakoronijwe n'Ubufaransa, turamutse tuvugishije ukuri muri aka kanya twovuga yuko ari ibihugu vyakoronijwe n'umutindigasani. Umutindigasani gute? Kuko uravye ibihugu vyakoronijwe n'Abongereza mu karere, ukaraba n'ibihugu vyakoronijwe n'Abafaransa, uzaza gusanga ibihugu vyakoronijwe n'Abafaransa ari ibihugu bikenye cyane kandi vyamamwo intambara. Ibihugu vyakoronijwe n'Abafaransa ikintu ca mbere kibiranga ni intambara n'ubukene bukabije, amakudeta yamaho ibiki. Ivyo byose ni ukugira ngo ni ibintu bikorwa n'Ubufaransa ku bushake bwabwo bw'Ubufaransa, tukama mu ntambara, tukama mu makudeta, tukama ibintu nk'ivyo ku mpamvu zo kugira ngo gusa igihugu ntigitekane. Kuko igihugu iyo gitekanye, abanyagihugu, abana baraja ku mashure, abantu bakaja mu budandaji, abantu bagatembera bakaraba hirya no hino ingene ahandi ibintu bikorwa, hama bakamenya ubwenge, bakamenya ingene bateza imbere ibihugu vyabo. So mu bihugu rero vyakoronijwe n'Abafaransa, ibyo onye ntibibaho mwama mu ntambara. Ntimwige ngo mushike kure mumenye ubwenge, ntimuje gutembera mu bihugu mugiye kurondera ubumenyi, mugenda muhunze. Ibihugu mujamwo ntimugenda mugiye guhiga ubumenyi, mugenda muhunze. Ivyo rero Ubufaransa bukabikora kugira ngo, kuko nibwarusahurira mu induru zidahari, ivyo bihugu bishobora kugira iterambere. Nibyagira iterambere, ahari iterambere ahari abanyabwenge, hakaba iterambere, ubukoroni buca bucika bukagenda. Urumva, ubukoroni bucitse rero bukagenda, Abafaransa baca bicwa n'inzara. Kuko bamenyereye kurya ibyo badakoreye, kurya iby'iwacu batabikoreye, batabihangayikiye. So niyo mpamvu rero, kubera yuko Ubufaransa buriko buratakaza mu bihugu byinshi vyari bibutunze, so ni ukuvuga ahantu honyene Ubufaransa busigaranye ni mu bihugu bushobora gutezamwo ingorane, ni za Central Africa, ni Congo. Niyo mpamvu rero buca bugerageza gufasha umuntu wa mbere adafise gitangira. Ni nkuko woraba ukavuga ati muri quartier umuntu w'imbwa w'imbunuza nshobora gutuma kuja kunkubitira umuntu ikibando ninde,
gacuraba wa muntu w'umunywarumogi canke wa muntu w'imborerwa ataco yitayeho yikenereye amafaranga yo kunywa urwo rumogi canke yo kugura urwo rumogi canke yo kugura mugo canke yo kugura ibindi biyovyabwenge bituma byamaze kumugira byamaze kuba chronique mu mubiri wiwe. Urumva? So rero igihugu kirimwo abantu babicanyi bashobora gukora ibyo Ubufaransa bushaka ni igihugu cy'u Rwanda kirimo FPR. Niyo mpamvu rero mubona Ubufaransa bwinjira mu Rwanda bukaja gufasha FPR kuja guhungabanya amahoro n'umutekano muri Kongo. Nivyo nta bindi. Ubufaransa buriko buratakaza cyane muri Afrika ibihugu bwahora bukuramwo imbaraga. Rero burabona yuko mu minsi za Afrika izoba imaze kuba igihangange, Ubufaransa budatagishobora kuyikoloniza, nukuvuga yuko n'imbaraga zabwo kw'isi zizoca zigabanuka, kuko ivyabuha imbaraga, ibintu byaha Ubufaransa imbaraga ibyinshi twovuga nka 90% biva muri Afrika, ni vyacu. Niyo mpamvu rero mwumva ngo abasoda b'Ubufaransa bariko barapfira muri Republika Demokarasi ya Kongo, bariko barapfira Rubaya, bariko barapfira Minembwe, nivyo nta bindi. So reka rero tuve muri ivyo vyabo Bafaransa n'inda ndende yabarenze na FPR yabo ihetse icubahiro cyabo mu mugongo. Hama tugende turabe uko bimeze ku mirongo y'urugamba. Ku mirongo y'urugamba ico nobabwira yuko muri Rubaya canke mu karere ka Masisi habaye imigwano idasanzwe ku mugoroba waheze mw'ijoro ryakeye. Muri iri joro rikeye harabaye imigwano no ku munsi w'ejo ku murango, ariko ahanininya izo ntambara zikaba zaratangujwe na RDF AFC M23 mu buryo bwo gushaka kwisubiza canke kwegezayo FRDC na Wazalendo, iyo coalition yabo ahantu iri, bashaka kubegezayo kugira ngo barabe yuko boba bafise umutekano w'ivyo bariko barakora muri Rubaya. So rero baragwanye, intambara zarabaye, harabaho kurasana guhambaye cyane, ariko biza kurangira. Murabizi yuko hari ahantu hariko harashigwa inguvu cyane kugira ngo FRDC ihigarurire bajya zijya Nyankakongo zihave. So intambara rero yabereye Rubaya canke muri Masisi, yabaye ahitwa Runigi, Kanyaru, Ruki, Gasenyi, Nyakigono, Cyayi. Aho hose ndababwiye AFC M23 yarahakubitiwe cyane, kabone n'ubwo murabizi yuko bari bazanye iyo twovuga yuko ari nka special force yabo, kugira ngo ishobore kwegezayo ingabo za Kongo, ariko birangira bitabagendekeye neza kubera yuko FRDC yari hagazeho, ahubwo irabakubita inabegezayo naho bari bahungiye. Bari bahungiye ahantu bita Bibwe,
Bibwe niho bari bahungiye kugira ngo bagerageze gusubira kwisuganya, hama naho FRDC irahabasanga. Bibwe yarahabasanze irabajana gushika ahitwa Nyabikeri. Nyabikeri ya. Rero izo ntambara zabandanije mugabo naho RDF AFCM 23 ibandanya yongera izo ngabo yongera, ariko na FRDC na Wazalendo bari kumwe nk'abagwanira igihugu cabo, nabo ariko barabafasha cyane cyane ingabo z'igihugu cy'u Burundi, bariko barabyifatamo neza cyane, ku buryo twovuga yuko mu minsi mikeyi dushobora kubona resulta nziza ku mirongo y'urugamba. Ariko aha nobabwira yuko nobibutsa ko n'ubundi ku bisanzwe hasanzwe hariho imvugo cyanye amasezerano u Rwanda rwagiranye na Congo imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Washington, murabyibuka. Ayo masezerano rero ngo akaba avuga ko RDF AFCM 23 bategerezwa gusohoka mu gihugu ca Congo bitarenze hagati na hagati mu kwezi kw'indwi. Mugabo ivyo byose novuga yuko FRDC idashobora kubyizera canke leta ya Congo idashobora kubyizera cyane, kuko murabizi yuko amasezerano yose inkotanyi zitigera ziyubahiriza. Murabizi baragiranye amasezerano na Habyarimana birangira bamuninguye, bari bafise amasezerano bari baragiranye na Kabila, ariko byarangiye bamuhekenye. Murabizi harabaye amasezerano menshi, sinzi ngo za Sun City zande, ariko bikarangira n'ubundi bagiye gutangura ibiroberi, bakongera bagatangura ibindi biroberi byitwa yandi mazina, ariko ari vya bindi nyene. So niyo mpamvu rero FRDC nk'igisirikare ca Congo nabo bafatanije baguma bari menge, barikanuye kugira ngo ka kamenyero k'inkotanyi ko kutigera bubahiriza amasezerano ntikabandanye ngo bace mu ryahumye. FRDC babandanye bifatira ibindi bice bya Congo. Nuko rero bimeze. So mu Minembwe rero muri Minembwe intambara zirabandanya. Ejo mwarumvise yuko ibintu n'ubundi byari bimeze nk'uko bisanzwe, ariko tukaba twovuga tuti abantu benshi ikintu bariko baribaza ati ni kubera iki none ko twumva intambara FRDC iguma igwana mu Minembwe, igwana uyu munsi yafasha aha, ejo yafashe hajya, uyu munsi AFC RDF M23 yahigaruye ibiki. None FRDC nta bigwanisho ifise byo kugwanya izo nkotanyi ngo zive muri Congo. So ico nobabwira, intambara iri muri Congo n'abariko baragwana muri Congo, hariho ikintu abantu bategerezwa kumenya. Abantu bariko baragwana muri Congo bagwanya FRDC canke bagwanya igisirikare ca leta ya Congo, ntabwo ari abakongomani ahanini,
ntabwo ari abakongomani, kandi nta mpuhwe na nkeyi bafitiye abakongomani. So uwutegerezwa kugira impuhwe ni umukongomani, kuko niwe agirira impuhwe abakongomani bagenzi biwe cyane abanyekongo bagenzi biwe. Rero nk'u Rwanda murabizi yuko u Rwanda cyane FPR yagirizwa abanyekongo bashika hafi hafi imiliyoni 200. None abantu bashika imiliyoni 200 wobica ubafitiye ikigongwe? Ni ukuvuga rero uwutegerezwa kugirira ikigongwe abo banyagihugu ni FRDC. Niyo mpamvu hari igihe FRDC ishobora kuba yafasha ahantu, hama aho hantu yafashe RDF M23 cyane AFC M23 RDF M23 uko wo bivuga kose, igaca iza ikoresha imbaraga nyinshi ishaka kugira ngo irimbure n'abanyagihugu. Noneho FRDC yoyo ikaraba ikavuga ati mbo uyu kwaje gutya. Murabizi no mu Kirundi bavuga ngo iyibize nabi uyima ifu. Rumva. So FRDC bariko bagwanira muhira iwabo. Murabizi yuko inkotanyi zaravuze ati intambara tuzoza tuzijana zije hirya, kuko twebwe dufise akaburungu, nta ntambara tuzokwemerera kubera mu kaburungu kacu. None umuntu uri kuragwanira mu nzu iwawe, harimwo abana, harimwo umugore, harimwo abantu umuryango wiwawe, ntushobora, hariho ibyo udashobora gukora, kuko uba wigengeserora ukavuga ati uyu muntu ninamukubita umupanga ukamuhusha ugafata umugore wanje cyangwa ukamuhusha ugafata umwana wanje, ugenda buke buke kugira ngo ibyo ukora ubikore neza, wirukana umwansi hanyuma agende, mugabo utononeye umuryango wawe. So rero abantu bari mu minembwe n'abanyekongo, nubwo u Rwanda ruta cyane FPR itabafitiye ikigongwe, ariko leta ya Kongo, leta ya Tshisekedi irabafitiye ikigongwe. Niyo mpamvu mubona izi ntambara ziriko zigenda buke buke kumva ngo bafashe hajya iyo twigwaneho RDF M23 yagarutse yahafashe. FRDC iba yanka yuko izo nguvu izo nkotanyi ziriko zirakoresha ku banyekongo zishobora kugira ingaruka nyinshi. Niyo mpamvu mwumva tuvuze ngo bafashe Karingi canke bafashe Mikenke canke bafise ahanaha, mugabe je ukumva ntibahafise. Abantu benshi bikabaca intege, bakumva umengo baragaye cyane. Noneho haca hajamwo fanatisme yo kuri ya marezo sosiyo, ama TV online aguma avuga ngo intare za Sarambwe, sinzi ingurube za Sarambwe ngo zakoze ibi nibi. Urumva ugasanga umengo abantu bariko baracika intege. Ariko ikintu nobabwira kubijanye n'intambara, ntabwo bikwiye yuko tubivuga turiko turafana. Dukwiye kubivuga tuvuga ukuri kw'ivyabaye, hanyuma ivyabaye ku rugamba ukavyumva, kubera yuko umutegerezwa kubitahura, kubera yuko abariko baragwana hariya n'abantu bafise intumbero zibiri zitandukanye. Hari uwufise intumbero yo kwica no gusahura, uwo n'umujura. N'uwufise intumbero yo guha amahoro abenegihugu biwiwe, hanyuma bave mu ntambara baje mu iterambere. Urumva uje kwica no gusahura ntaca babarira. Murabitahura neza ngaha. Icyo nico novuga, ntaca babarira, kuko wewe avuga ati, akoresha ya mvugo ati
uwukubita imbeba ntababarira n'izihaka, arajaniranya zose. So niyo mpamvu rero mubona iyi ntambara ikiragenda uku. Ariko iyo kiza kuba ngo FRDC iri kwigwana idafise ikibabagwe c'abene gihugu ba Kongo, nagira ndababwire yuko mu Minembwe nta n'imisi 5 FRDC yohagwana, kuko hari abasoda bakomeye cyane kandi benshi. So nimwumva rero ama TV online amwe avuga ati kubita AFC M23 yakubisaha, nibyo koko bashobora gukubita, ariko bakubise bande? Bakubise abanyagihugu. Kandi ni waja kubagwanya bace bagenda kwinyegeza inyuma y'umunyagihugu. Ntabwo ari abasirikare biyemera bazoza ngo muje kuri tere mugwane. Barakurasa hama bakaja kwinyegeza mu banyagihugu kugira ngo niwa barasuje ucurasa abanyagihugu. So murumva rero yuko iyo ntambara yo gucaguruka menya ngo umunyagihugu n'ubutari umunyagihugu si ntambara yoroshe. Bose biruka baja mu bene gihugu. Hari n'abaca bambara bakura impuzankano z'igisoda bakambara nk'abasivile. Urumva abo bantu baragoye kubagwanya. Ariko uko bigenda kose, impera n'imperuka, ukuri kuratsinda. Uwuri mukuri ninde? Nuwiba no kwica. Uwuri mukuri nuwugwanira uburenganzira bwiwe n'ubw'abene gihugu biwe n'ubw'igihugu ciwe, ubutaka bwiwe. Kuko bujya ubutaka bwo mu Minembwe ntabwo ari Minembwe, ntabwo ari province y'u Rwanda, ni akarere kamwe muri province ya Kivu Kivu y'Amajepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Na Rubaya ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ntabwo ari intara y'Amajepfo y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa y'Amajyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda, oya. Ni intara za Kongo. Abanyagihugu bazibamwo n'aba Kongo. So rero iyi ntambara itegerezwa kugenda buke slow by slow, kugira ngo Kongo ntisange iri kirahutaza abana bayo. So rero abantu bumva yuko twobabwira ngo bakubise Minembwe Gakenke, okay, intambara iraheze, kandi ibintu bikimeze uko biri, ni mubanze mwihangana. Tugende buke, turiko tugwana n'umwicanyi. Kongo iri kigwana n'umwicanyi, atakigongwe afise. Umwana nifye, umukecuru nifye, umutama nifye. Ntimwumvise ababakurikiye bavugira kuri altari mu rusengero ati twebwe uri gipinga turakwica, akabivuga mu mazina. Imbere umukristo yaje gusenga, imbere y'abakristo baje gusenga, ubaye igipinga turakwica. FRDC cyangwa igisirikare cya Kongo kiriko kigwana n'abicanyi, ntirikiriko kigwana n'abasirikare, kiriko kigwana n'abicanyi. Aha rero abantu bitonde. So mu Minembwe rero birakomeye, intambara ziracarimwo, ariko zigenda buke uko ndababwiye, kugira ngo ntizihutaze umunyagihugu wa Kongo. Kuko hapfuye umunyamurenge cyangwa hapfuye umushi, haba hapfuye umunyagihugu wa Kongo, ntiyaba hapfuye umunyagihugu w'u Rwanda. Reka rero turabe impera n'imperuka ngo bizogenda gute. Turindire amakuru ko agenda araza, tuzoza turayabaha gushika umunsi tuzobona ngo FRDC niyifise Minembwe ubu hararinzwe, kandi nibyo twese twifuza. Ibifobagane bitabishaka nta kundi. Bakunzi ba Emotion Talent TV, reka tuvuge ngo nakagaruka, ariko tubandanya dusengera abantu bari mu ntambara,
tubaragiza Imana, kandi n'ico ushoboye gukora canke gufasha kugira ngo abo bantu icyo woterera, twebwe nk'abanyagihugu icyo twoterera gusa n'amasengesho, hanyuma ingabo ziri ku rugamba nazo tuzitera intege tubabwira ati nimubohore izo nzirakarengane z'igihugu ca Kongo, nazo zironka amahoro, abana baje ku mashure, abaja ku kazi bakora akazi, biteza imbere, bagira ubuzima bwiza. Murakoze.